girando, girando. Y vamos a invitar ahí en medio a ver qué les parece a los profesores de la Margarita Mata de Juárez también en medio. Eso, adentro, adentro, ahí en medio. Vamos a ver quién hace más escándalo. Y esas manitas que se dan arriba las manitas. Y vamos a darles oportunidad aquí en la de la escuela Eudoxia Calderón. ¿Dónde están? A ver que pasen ahí en medio.